Apa? Oke. Si halo dulu, nah. Hello guys. Hello guys. Mas Lukman umurnya 4 tahun 10 bulan. Alhamdulillah. Halo, assalamualaikum, selamat sore teman-teman. Jumpa lagi sama Mas Lukman. Di sini kurang lebih jam 6 kurang 15 teman-teman sore di Hongkong. Di Indonesia kurang lebih jam 5 kurang 15 ya. Karena di Hongkong waktunya lebih 1 jam. Jumpa lagi sama Mas Lukman. Kemarin Mas Lukman alhamdulillah masih diberi ujian sakit batuk. Sakit batuk loh, kemarin Jumat Sabtu nginep di rumah sakit 2 hari itu. 2 hari di rumah sakit sini habis 23.000 Hongkong dolar, itu dapat uang Indo rupiah itu sekitar kurang lebih 40 juta. Dapat dibelikan sepeda motor yang pengeluaran 2021 itu ya apa? Shopee apa Shopee itu. Ayah beli sepeda motor, bisa dibelikan sepeda motor 2 kurang nambahin berapa gitu. Karena 23 iya 20 itu aja 40 juta Hongkong dolar itu 2 hari 2 malam teman-teman. Alhamdulillah sembuh. Kalau bahasa Indonesianya tuh kecapean teman-teman. Jadi dokternya harus bilang dirawat 2 hari itu udah boleh pulang. Hari Jumat Sabtu kemarin itu tanggal 19 kalau nggak salah ya hari Jumatnya. Tanggal 19, tanggal 20, 21 nya hari Minggunya kita udah boleh keluar Musliman. Di sini ramai, banyak anak-anak main dengan teman-teman. Susan lai hai to kan hả kan chẳng yu sai sầu lo wo ya ha chim mày sắp này ga yu sai sầu à. Oke. Oh, gampang ah. Dia katanya ini mesin cuci ini yang buat nyuci basah dan ini buat pengeringnya. Mas Lukman bilang apa nak? Terima kasih. Jangan lupa Subscribe. Terima kasih. kita anak mama, anak pintar, anak soleh. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channelnya Mas Lukman. Semoga kita dimanapun berada selalu diberi kesehatan ya teman-teman. Jaga kesehatan. Semoga selamat dunia akhirat. Oke, terima kasih teman-teman. Assalamualaikum. Dadah nak. Dadah. Sakit loh nak, enggak boleh nak. Itu airnya enggak tahu air apa loh nak. Enggak boleh nak. Can I help you? Mana? Dadah Mas Lukman. Dadah. Can I help you? Be careful. Slowly. Mau pempeng nggak tahu nak? Dia nggak mau dipegang. Lah, mau ju sompin nama cimcia. Oke, mau sompin. Wih jatuh kalau jangan nggak usah lihat atas ya. Oke. Mau sompin lo wa mama wa.
bahasanya sini Seso Sabkoyo. Mas Lukman 4 tahun 10 bulan. Alhamdulillah. Oke teman-teman, sampai di sini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum.